madami. Next, medium to large. FNF to ha, FNF po. And then, ayun yung belt, medium large, 280. Medium to large, code ng ML na lang. Gaganda ate. ML 280. Ay. Mine select, tabo-tabo. Tabo-tabo, yours na si select ha, tabo-tabo. Oo. Next. Okay, next, bebe. Ang ganda, trendy. Mga be, large yan ha. Lucky Chobol po. Bagay ito kila Jenlyn. Ganda super trendy na mini dress. Size large po. 280 lang to mga sis. 280, pa-code ng trendy. Trendy, size semi-large. 280. Mine ML. ML ate ha, ML. Mine ML. Si Madam Ana Rose Balmoris. Sa ML po, medium to large to. 280 lang. Madam, you minor ka. Pasend po ako details. Name, number, address, 280 lang ha. And then pa down, madam. Trendy. Christy. Second ka, Ate Mir. ML, ML. Hindi ba FL? Hindi. Kay Christy. Next, ito best size mo to, Dal. Pero sige, i-flex ko muna to. Nag-steal ng mga ML. May nag-steal? FL lang po. Oh my God, ang ganda. Mga sis, bebe. Kuya, naiwan ni Raven yung Bali niya. girl. Oh my God, ang ganda nito. Kailangan ba yan? Ganito mga bet ko, mga sis nasisikipan yan dito, ha? Nakaka-sexy to, mga madam, ha? Size nito, small, medium, polo. Tingnan mo, ang ganda. Mine, polo, brown, 280. Bali girl. Ay, may nag-steal sa ML ate. Pasensya na. Si Ate Fe. Ate Fe, yours na po. Ate Fe, Malen. Ang ganda ng brown. Next. Magkano na yun? 330. Next mga sis, on the go Ali. To maliit be. Size mo to is makang likod Ali ang brand na on the go. Makapal po 280. Nag-iisang XS to small. XS to small. 280 Ali. Code Ali. Ang ganda ng polo brown. Polo brown. Yours na to ha. FM. Polo brown FM. Next. Ate Mir, second ka. Naship ko na yung parcel mo, Ate Mir. Ito, beb. Mga bet nyo. Diyos ko, be. Ang ganda. Original by Rumor po. Rumor ang brand. Small med 280. 280. Ganda, be, Ganda. Mine ganda, 280. Maxi naman. Mine ganda. Unti lang kaya, Maxi. Mine ganda, 280. Ali pang extra small. Christy. Second ka, Timir. Yours na to, ha. Maliit kay Christy. 330. Next, ano naman? Ay, be, ito, te. Medium to large. Anko ang brand padal, ate. Alam niyo, mga pan 380 ko yan, te. 280 na lang, Hindi ko pa ito napeplex sa, medium large po. Mine ako dito, pink. Mine pink na lang, ate. Pink 280. Pink 280, ha. Sana.